Vaatab siis selle uue mäppi samuti üle, pole veel näinud ise. Ma olen siis joinnud kreittimisse. Päris mulle. Oh, pardon. Oh, te mängu korra kinni, siis nagu see game peal lõpetada ei saa korra. Siis ma spekin. Okay.
Võiks see kriis lahti läks nii kõrval, et lihtsalt olla tema kõrval olus võiks te väel. Thank you.
Ja ma mõtlesin, et tegelikult õpetajate korra mängu, aga ei, ma juba lähen nüüd nii soovatana. Oota, kellega? Mis siis see? Õpetajate korra ära mängu, et ma saaksin ka aru. Ma spekteitasin terve aeg. Aga ma lähen siis soovat pigem. Siis ma ei mõtsin.
Tulen ka lolli. Fortti lihtsalt ei kannata. Sama. Ühe mängu tegin enam ei viitsi. Sama. Ootan oma mingule. No tervist. Tulen ka lolle. Ota kartsad oma kasutajaga, on jah? Ei. Minu vä? Jah. Fuck. Karla, võin ikka tulla vä? Võin ikka tulla vä? Ah? Lolli. Millega? Lolli ma räägin. Ah? Ei, kas ma võin tulla vä? Ma ei tea, see on nagu siin otsustada. Ma olen tulen. Ta on see kallil aidega, ma saan ise joinida. No tšau, super. Miks kõik mute'il põhimõtteliselt on? Seda ma tean, et Chanile meeldib mute'il olla, aga kus mute'is? No see on ju sellepärast, et ta vaatab videoid ja ta ei taha meid segada. Mida sa teed, loll? Lollar. Oh, sain. Vaata seda videot.
No. Jah. Kas kõik on siin? Kohe tulen siin, partis. Lolli. Tore, ma updatein ergosessi. Jaa, vaata Netflixi ja söön hernusid. No, sa oli lasi mitte kudagi ees. Läheb kõik. Kaosal. Mis saab tule Lolli? Niklas. Niklas on siin, mis ei meidä. Ei jah. Teeme kolme kesime. Kas lähme või ootame Nikot? Ootame Nikot. Pärast tuleb välja vendeks mingi sööma ja pessu. Pärast tuleb välja vendeks mingi sööma ja nii. Kada? Vaata ennem kui te Forti tegid tänne. Ma kirjutsin sulle Discordis, et tee risa, nagu pane see. Mäng korra kinni ja pane uuesti käima. Selle pärast, et ma olin spektator kogu aeg. Butterfly Doors on norm laul. Antsul aga meeldib teiega. Antsul aga teiega meeldib Butterfly Doors. Tuli Ants. Kas kellegi Nikko number pole või? Hans helisti talle. Andreas. Andreas. Kuhu või ükrahvalt? Rahone, maha, püra!
kolm mind on kõnes lihtsalt müüri peal, normaal. Nikol on see eemal märki. Ongi käima lihtsalt. Piklaas. Kui te kell 20 siin poole paneme käima. Kuule minu tiimi, Karl. Ta on sees. Ants! Jaa, aga Discordis. Tu vaatab videosid rahu. Andres! Jaa, noh, türa! Me nii kava kaks võit. No teeme, ma on partis, noh. Ma olen üks hea. Jah. Karla. Ärge polu mingid värdjaid sümpe võtke nüüd siis. Võtsid vä? Mul on ostetud. Sa ei saa seda võtta, su pole seda teda. Tal on see ostetud. Võtsi pärsa auku küll mäng. Keda kor sa mängid seda? Twisted Fate vä? Jah. Okei. Ma palun ära assassineid võtta, please. Ma ei tea, kes türa need assassid on. Üks on G, teine on The Block, siis on Fish, siis on... ei tea. Enam. No, good luck ja have fun. Ma võtsin assassineid. Ütsin venele assassineid ära, võtmein kohe meiliga peal. Raa huija. Seal tuleb fish, ma olen päris kindel. Türo, miks ma oma sõnumeid lugenud? Miks? Miks? Mida? Ma ilmuga forti saan teha. Kellega? Ma oleks ilmuga forti saan täna teha. Aga türo, ma ei vaadanud oma telefoni, hahaha. Ilms kirjutas 2 tundi tagasi, tule teie forti, trase oligi see, kes laki oli Hilmar, kes mida vaitis. Kiraagil, ma küsisin Ossilt täna ju, kas ta kurat on, kas Ilms tuleb laevasmaale. Ma ei tea, varra suve. Aga ta või, ei see ei ole Ossi süü. Ilps võis oma porti kasvata tagasi, seda Oss rääkis sellest. Nii kus jah. Oss rääkis sellest. Ma olen nüüd botti formima rahus, nii et teeme ennast, ma ei tea. Mida? Noktur, mine bot. Mine bot. Ma olen bot. Aga ma arvasin, et me farmime rahus level 6, aga noh, kui te ei taha. Mida? Rahu. Mis asjad? Et farmi ennast, teeme ennast level 6, ütlesin. Okei, tove.
Aitate noktor. Ma olen Tom Genchants. Ei. Ma ju näen, et sa oled noktor, sa pumpe. Sa sa mingi mongol tura. Teeme natuke fighti, siis lähme mängus Nikko, ma ei liivi. Ja ta oleks afki gruppi. Jah. Kõige after. Nocturne noote, mis on siis. Seda ulti on väga... Nocturne või? Ja kui sul kõik asjad ostatud on, paned 2 siis V. Lükkad vennal E, paned Q, paned oma ultiga tema juurde ja vennal on lihtsalt läinud. Või noh, R. Nocturne vats on ka mingi puts mängida ju. Lükkad mingi 2 siis V ja paned Q-d samal ajal lihtsalt. Ma mängisin ühe korra miidis. Level 7 Nocturne vastu. Fishiga. Ma võitsin teda, onju. Ma olin 1-8-1, onju. Ta oli 1-8. Ja see vend tegi mul ära. Ma räägin. See vend saab kui natukene feinid on lihtsalt läinud. Keegi ei saa. Ei, aga kui ta on 1-8. Kui Nocturne on 1-8. Ma olin 8-1. Okei. Ja ta tegi mul ära. Seda ma ei oska aidata, on siis. Ja nüüd kui me 2 võite läheme tegema, siis tuleb Nikko tagasi. No fuck's sakes, Nikko lihtsalt, türa. Kus sa olid tegema? Jah, ta ei. Tule lolle. Tegin eesti keelt. Noh, see. Olen lolle. Mis uuendas tuli? Keil ja Morgana. Mis nüüdega on siis? Ma ei tea, teistuguseks läksid. Morgana, oi. Otta. Nii, kuu on sama. Taine, on Nocturne kole. Tule teeme tragi juures üks ühte korra kiiresti. Miks ma sulle feedi pean andma? Jaa, aga Niklas tuleb. Niklas tuleb. Morgana on ju samasugune. Ah? Jaa, aga need backgroundid vahetsed. Morgana trained spirit from her enemies. Vaata, Kastor me ei tee vä? Healing as she deals damage to champions. Tule! Milline see Kaile on? Kaile. Ära Karl, sina palun tule. Aga tee just Karliga. Raa juba aritab tulla vist. Mul ei ole mana. Ma olen sinuga teha, Kastor. Sa tead, et sa saab praegu mulle ära teha. Sõbast, et Nocturne on mingi puts prisma champion, kelle vastu ei ole võimalik mängida, sõbast, et tahan. Ma tahan näha, kas Diana suudab peal ära teha. Ja mingi otsid counterit lihtsalt alle. Otsin ja no shit, et ma otsin. Kui ma olen 8-1 ja ta on 1-8 ja ta teeb mulle ära, no siis... Nii. Ma otsin. Läks. Ja nii, ta ei läks. Ma saan küll ära. Jah, Nocturne vastu ei ole võimalik mängida. Paneme liivi, palun pange liivi. Mikkas tuleb ju? No, ma juba liivisin, türa, palun! Ma olen üldse lolli kõndina. Ei, pane. Ha? Kõik Karl lähme, Karl lähme. Palun liivida. Oota, ma natuke farmin. Ants lahti. Türa sa farmid seal. Farmer. Võtab minu farmi. Mida? Okei, Ants läks ära, Ants on viitsa. Okei, türa ma trollis. Come on. Ei, nagu ma tean, aga Ants läks ära. Oota, ma farmid. Oota, ma elistan selle, et on liike rakenist. Wow, ma farm. Karl, no nii, lahki, ma ei saa asjaga minema. Ma tulen. Tule, kõrv. Mida me teeme 2-2? Ma enam ei farmin. Ei, teeme päris mäng. Mängi nudirit või midagi, ma ei tea. Võtta, sain ei tule, või? Jungle. Ma mängin top. Ma olen top. Sa mängid udirit? Jaa, aga...
Ma toppin. Ma mängin toppe. Ma ei tea. Ma olen ilus top. Oota, Kar, kus sa mängid? Ma olen jungle. Jungle mängib. Kar, ta, kuidas Udiriga? Ta mängib Udiriga. Ma mängin nocturni. No, ma ei tea. No sul on teisi jämpe ka. Ma vaatan, keda ma mängin. Ma vaatan, keda ma mängin. Mägin Ekarimi või? Ekarim on jungle. Kasper on pen! Mägin teemalt. Oota, kus sa mängid? Mängi teemat või mängi? Kus sa mängid oleneb? Topis. Olgo, mängi. Tegelikult ei. Anna. Eks te jah, tuli selline kõrge ja igauga põss, et midagi pole teha. Saab keegi jaksi ruhida. Jah. Aah, okei, no sa mängid topi, no. Jaks, nii. Nii, precision. Tegelikult ootam, ootad, ei. Ants, tule aadet seesse. Tahad mulle suppi mõnda? Ma mängin su suppi, jah. Okei. Vaata, ma juba nüüd on... Keda sa tahad? No, keda sa tahad? Ei mul. No, pane blitz võtke. Mid rush tegelikult. Mid rush, jah. No, ise pead otsustama, keda sa tahad, nagu. Mängid rushi, mängid rushi pigem. Mängid, jah? Jah. Kukt. Tule, miks mul muu GG läks? Mul on reet, juba ma ei tea kui kaua aega tagasi muuditud, nii et... Opa, jäts! MF counteri päev, Twitchi, Jinxi, Jinxi, Tristana, Siviri, Ashi, Veini ja X-a jahe. Nikka, sega see samune pole. Velkoosi tahaks. Väga lebo champion. Donald Trumpi mingi juukse värvi see või? L'Oreal Paris. L'Oreal. See on see, kui Trump saab tööd endale. Ons, kas sa tead, et kui sa paned selle Chase'i selles saata kuradi... ...siis selles kuradi ribas paned selle velkos hundi, siis tal tuleb kolm siukest seda. Tuleb tal? Jah, seda kolm, seda kuradi laser. Jah. Kui sa saad... Jah, vaat, kui nii, kui sa paned... Nii. Kui sa paned oma E2, kui sa saad E pihta paned, kui 216 paned hundi ja saad taed ära tappi. Vastase. Ja see wild teeb mingi räme campi või nagu see jumpad ise on ka campi või snipid kaugel. Jah. Vaata, selle Chase'il on vaata see elektri joon, mis see vaata. Jah. Kui sa paned velkos wildi, lased läbi selle elektri joone või selle, siis ta taab niimoodi, et see kohe pärast seda elektri joon taab kolm riba. Jah. Nagu niimoodi, et seda... Ma ei tea. Rose pen. 10 vints. Ah? Mida? Mida sa mängid? Adres. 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 Sa tahad või? Hallo. Ma olen siin, ma vaatan videot.
looking around and the next one goes off. Everyone's like looking upstairs, like looking at the roof. Dude, I was by the elevator. I hit the button a minute before, and I just, dude, I held it down for like, dude, this thing's freezing cold. I held it down for like 15 seconds. The guy like walked in and just. Monstra Donedi Kiisi, mulla kaks reiti, on pole piisa. Bro, everyone's tripping. For a little bit. Oh. Dude, tell Tony let's leave. Where's Jordan? I mean Jordan, yeah. Out there with him? Jordan's probably tackled on the ground like. Yeah, he was the worst thing. He was at the copy room. He's trying to make copies and he's like 10 feet in front of me. I'm like, God, I can't even get the camera out right now. Dude, yeah, we should leave. We've just totally disturbed the peace of two live things. If you guys enjoy JSC, give this video a big thumbs up, and you'll see more. Ow. Oh God. Six nine, kas siinä on 6ix9ine? Miksi siellä on Tori Larnan? Jaa, aga miksi se toimii nagu siin? Kikka featuring Tori Larnan. Tolegi. See ei puhut, ei ole minä ostaa. Aga see ei ole halb. Ketuft, nipas. Nipas, ketuht! Siksi vaikka mingi luu kõva. Kuule nyt. Tämä käriseb, vaata. Oota. Se vanaa mehe on. Nee! Kummonen. Mikäs if we plikkii kattis niin on. Se on down. Oota. Oota. Tää on Aston jalut lauantana. Oota, kus kaas oli... Pilli? Stevie A. Paneme korjaa. Äälti tee. Se mingi kuriidi kaks minutit Lukas kuule Aniklis tere see terve laulab palun see, tuleb see sama rool Fortil ja Lollil või? Häkib kasuta ära nüüd. Vaata siin ära. Mis sa räägid lõpub? Ta andis mulle, sest tema teeks tinda challenge'id. Rõlts ikka mingi sõida bussiga tõra. Ta oleks see, nad asid torega kinno. Ta oled tunde. Oh, chief. Jõrmu läks ka. Tore. Nad läksid kõl kolm, nad läksid vist kõl kolm kinna. Miks nad läksid? Nad tahtsid torega minna. Ma ei tea. Okei, Jormul oli selge põhimõttes, sellepärast, et ta pidi nii kui nii linna minna. Ma nüüd ta sai nagu sellega koos minna vaata linna. Ma ei tea, kas ta praegu ette sõidab, aga ta nagu peaks sõidma. Ma loodan, et see on mul viimane ootin saad. Ma loodan, et see on mul viimane ootin saad. Loodaga. I don't think so. Why not?
Sest see oli mul enne... Blowing this up. See enne viimase korda, kui ma mängisin. Ma ootan siis ka korra nüüd. Oh, läbi, läbi, läbi. Aga nüüd saab tagasi. Iga hetk, iga hetk, kus nüüd tuleb. Mis asi see on? Sa võitsid aras? Ei, oota, ma vaatan, kuulan. See on drum and bass, oli? Jah, see on lõpp. Mul on järgmine ka drum. Ma kuulan üldse kallis Spotify hetkem. Oh, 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 tuli, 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 tuli. Pange accept kõik ilusti, pange accept. Pange check. Palun skippi seda. Oh, tuli, tuli. Võtke accept. See on, see on, vaata. Algul on mingi, ta mingi kõradi lampa ka kata. Minut aega kannata ei ole. Kes see rüti ei pane? Ei saa mängu. Mingi suvakas, noh. Juba teine kord. Palmon, minu olen võtti. Üks mõnd kaugis, kui nagu rüti ei pane. Kõik on rüti, aga see on suvakas pole fine. Proovin, tule seda. Oh-oh, horror reports on mastery, mis see? Jaar alb, primate. Nüüd on mingi tõud taunis. Ärge, repult palun ära, mine taunistasi. Tema ütles enne, miks tema peab anna oma aine. Jaa, sõra the fuck up it, lihtsalt mängu. Okei, jah, rip. No, pers mängu. No, see on vähemalt tark, tõra. Ei ole, ta on loll. Hakkas rajastu ka vaidlema, tõra. Mis ta level on? Level 4, silver! Hui, ka see vendab boosted. See vendab boosted. Kartus on neil jungle. Okei. Kartus ongi, see on hea jungle. Ma olen kunagi näinud. Ma olen väga palju näinud. Väga palju olen näinud. Pole ükski mängu kartus. Ma olen üle 10 korra näinud. Ma pole korda. Kui ta on, siis on päris jube ka. Võiks sa loodis sa loodis? Tegi mul. Päris. Ja ongi kartus. Taunis klõbistab. Mis peab nagu merda? Multi lahti tuleb, paneb kohe peale. No see on see, vaata mingi tiim. Vaata tiim see on. Vaid mingi vend istub seal spawnis, vaata kuidas teiseb mingi suure vart. Kõikid on mingi 10 elu vastastel. Tiimikad saavad kõik suru, paneb lihtsalt ulti peale. Hää, nuubs. See on see veits mõtletu, kui vend lihtsalt istub seal spawnis teruväeg. But no matter how many rounds up, I get knocked down and about and fell to the ground. I got a fighter's mentality. I'll back up and fight with it. In fact, I'm attacking up right with it. Oota, mis level ta muidu on? Noo, ta mängib esat korda kordis. Noh, siis tal pole vist olnud aimu, kui ma küll teed. Selle jumpi kõigest ta võis.
Karl Meelja Broskos. Morgana on 7. Hans, miks sa seda ütlesid just? Vein on Hans, vaatab levelit. Level 7. Esiteks kõik saab praegu vaadata, kus sa nende kuradi pilti peale vajutad, siis sa näed levelit. Sa saad ka oma pilmikate levelit vaadata. 517 punktiga. Painful. Kellel? See, Morgana. Aga doktor Mordo, sellel vist pole õrnaema, kui mida teeb. Või noh, võibolla natukene on, aga ei hakka suruma kohe. Ja suu level 4, meie tiimikas Master G level 4. Kartus mängib esalt korda. No noh, algas. Nagu seda sõnki noh. Oi jaa, miks see hääl on nii kõva peal vandud? Oi, iireib ja mingi madin käib lihtsalt. Nii. Palun, ava nüüd pood. Jesus Kristus. Jesus Kristus. Lähme aitame nokki. Vend võtab su reedi ära, vä? Jep. Ei tea, ta võis sa lihtsalt oodata, nagu et vaadata, kas sul tuleb. No, ma ei usu, et... Ma ei tea, et... Kui ta ootab seal, siis nagu tavaliselt oodatakse siin, et keegi tuleks seal, ta lihtsalt lõksus, kui ta võssi ootab. Et siis ta on down, kui ta ootab seal. Asud seal juba või? No jah, ta ootab seda reed. Ma aitame seda. Mina aitan, ma farmin minna. Mu tavaline löök on kaug range või close range? Kaug. Nüüd sa peab kordi ära kamalt, mingi koiti. Mu vend saab suhu ju. Mu vend saab suhu sealt ju. Tuhu, see vend jooksis minema selle eest ju. Vend oleks suruma saanud, hundratard. Näks topp ära. Kõdi homo. Ma arvan, et vend tahtiski trollata, et... Kõdi homo. Lase. Ma sain tornadoga pihta. Lollade. Ma teen tämme raikalt. Jee. Mis ma teisen ostan? Ei. Nüüd jah, tõma kuuga öelda, siis pahe teed, siis tohtan enda nagu meie poole kohta. Jee. Ei. Niklas, ma proovin siin tänkida juba. Okei. Okay. Arra, et see ma teen ära, kui ma olen lukus. Selle kordi. Ready. Proovi cheat maa võtta, või see chill lane. Nüüd siin chill lane. Kohe lähen. Jah, mõni cheat appi. Ma olen, et ta saab Dr. Mundel hakkama, sest seal Dr. Mundel on kokku 600 punkti ainult. Ei, aga sa võtadki ta kõik kili ära. Ega ma nii hulluks ka ei lähe. See vend muidu hakkab mu jungle tere võtma. Mida? Mis fucking hitbox? Ma saan tegelt supportidest ka feedi muidu üks. Või noh, assistid üks või.
on täks sulle. Ta pani vaata selle... Vaata, Morgana pani selle vaata shieldi või osa vaata peale. Viskama, jah. Oota, ta viskas mööda! Oh my god, ja ma läksin sisse selle pärast toosida tema fucking seda. Tra! Pole eriti palju mana peaks mainima. Võta küll. Võh? Ma saan. Kuhu ta läks? Ei, ma olen taun. Ma olen väga taun. Kus ta läks? Oh, siin. Oota, ma tean, kuhu ta läks. Ma olen väga taun. Ma tean. Ma tean. Palun, jookse kiiremini, kuradi kalur. Kalur. Midis. Kei, noh. Portelude. Jaa, ma tean. Tulen. Ma tean, et mul pole mana. Ma tean, et on. Tulen vastu. Ja suo tuleb ka. Või mitte kumbki tuleb. Tule, lanna. Ma panen need aligned. Ma panen ta aligned. Ai, ma ei jõua sedagi. Ma tean, jah. Jaa, ta. Mis siin minioni kaas? Karl huukib siin veel minioneid. No see, ma oleks isenest ära. Tule võtta reed siit. Kuule ta. Oh, siin! Oh, tuleme. Tule appi, tulge appi, SS! Oi. Hippa peale talle, jookse tera. Oh, ma ei saa sulle appi tulla. Oh, SS! Miks ta selle jorsi võttis? No, ma tassin, peresest. Ta on tarava. SSiga järgmine kord, sa läks abi. Nagu... Ma mõtlesin... Okei, võtta. Tuleb, oota. Tule. Ma vittu küll. Jaa. Ma olen nii. Okei. Oh, missand jummel. Pidi mul mana otsas olema. Ma oleks isegi ühe maha võtnud, kui mul mana poleks otsas olema. Võib-olla isegi mitu. Sorry. Ei, see ei ole sinu süü. Kogemata ma võtsin selle reegi. Ma võtsin selle reegi. Mul oli mana otsas. Selle pärast. Noh, nüüd ma saan selle mana buffi siit lõpuks. Morgana sai skillin, et siis on pohve. Hea true tegelt. Ja see on true tegelikult, see on pohve kui super. Aga tegelikult kui ta ability powerit hakkab buildima, siis on tegelikult... Jaa, siis küll jah. Mis asja siis on? Vaatab! Jaa, ma tean. Sa pead uuesti kuud vajutama ja siis eed. Uuesti kuud, miks? Siis sa lendad tema juurde ja siis sa paned viska veed. Okei. Võta see, minna. Tegelt sa saad ise taga hakkama. No see ei attackid seda, no. Hea. How play? Easy. SS. Tuleb ilmselt siia, kus ma olen. Ei, ma saan maha. Saab maha, vah. Vata püüa. Okei, mästa on feed. Mida? Ta saab surma. Oota kohe. Mästa mingi lege. Ma nägin, jah. Mul on ülti lahti, nii et... Jes, me saime selle dragoni. Oh, jumala auta, see mästa. Oi, sorry, Jans. Okei, see mästa on mingi fed as fuck. Mästa vaikselt olema.
Ei, mida? Kuidas? Ma ei läinud käele! Ma hakkab fleksima, ma märkin, see jäävad üle, hakkab fleksima taun. Ma tulen ja tapan sõra, siis ma fleksin ka üle noob. Tapana siis, kui sa suudad, türa! Tule siia kiiresti, mine sinna kiiresti! Sa ei jõua ainult! Jõuab! Nüüd läheb tagasi, jõuad, lepo! No ta ei saa maha neid! Saab küll, saab küll! Väga hea! Noh! Lepo! Ei! Mul praegult on nii vähe tempo võinud! Noh! Nüüd mul on ulti lahti, tõmbad on lepo! Väga hea! Ma lähen võtta rifti. Ma olen sitem support. Mul lagab. Okei, nii korras. Hans, ma lähen lükkan. Ma olen ka 2-0, nii et mul on lane võidetud. Meil on kaotatud issi. Issa, vaadake nüüd mu tõmme hetkel. Morgana on rohkem kelle kui taadud seal. Aga ta võib ikka damage, ta teeb rohkem damage, et lihtsalt ootab ability power. Siis ta teeb selle adagegi teest damage, siis ta põhimõtteliselt võib kill adagele võtta. No ma ei tea, kas on SS, aga ma tapsin ta raad, okei, ei ole SS. Äär mind. Hans, vaata korra mind, Hans vaata mind korra. Mida ma kaks siis võinud teeba? Level 6. Nonii, meil on nüüd draakon ja ka rift. Mõlemad. Ja meil on ka ümine. Ma tulen. Okei, see on lõbu. Karra oleks mingi suhakad puhkuid venda lihtsalt tapma. Karl! Ei tee täna siit. Karl! Mida kui lokk mul oli või? Sa pead fookusima ADC, mitte supporti. Oota, mida? Sa pead fookusima ADC. Jaa, aga ma tõmbasin ta enda juurde, ma mõtlesin, sa hakkad seda tappa. Ma ei saanud, sest et ADC oli mind stun, selles on kasi. Ma tulen panen teile botti ja rifti. Seda fish, mida oli? Noh. Anger Birds tuli. Ja kohad vaid käima lähe. Ja ma panen teile kiire gängi ka enne kui pärast seda, kui ma võtan selle ruuma haid. Ma võin ka ruumima hakata kohe. Tugenad seal teemale, tugenad eemale sõlt. Oh, tuleb, jungle. Koin enda juba sa mõtta. Sain. Ei! Kõik on load. Ilus. Mingi pangid üks tuts ära sellel turkil. Ants raiskisid oma ulti praegult. Raiskisid oma ulti. Vaatad äkki mõelusid, ah? Sa raiskisid... Ei, Karl! Mis asja? Sa raiskisid oma ulti ära praegult. Ma tean. Kusukurad, Niko. Kortus ära ärk ellu ja ära panu ultit. Ei, nüüd tuleb mingi must pilt lihtsalt. Aga ma taivisin rämedalt turret alla. Ma sain killi, Morgana tapsin ära. Fish lucky. Vaata Morgana kirja.
Mõtlen Draakon. Nende jungle on täielik garbage. Ta pole ühtegi buffi võtnud, ei rift, ei Draakon. Ja feedib ka. On otta lauasi. SS, okei, ole ka. Mul on 35 sekundi pärast ka. Kuidas ma niimoodi ta siin sisse? Mul on mingi mini juuni siin ära. Mul kolme. Kui ma kaks siis viie peale panen, oi issi, mis sa... Oh, midis kaks vende. Tule appi, tule appi. Ma ei võtagi ära. Ära võta seda ära, ära võta seda ära. Küll kasutasin ulti, aga suga see. Vähemalt see on assisti. Miks sa neid viskad? Mis sa teeb midagi? Mida sa teeb? Kaksid jõud see tiimikate jaoks, et nad saaksid sinu juurde tulla. See on tiimikate, kui ta klikid, siis ta tahab sinu juurde. Võimalt, kui ta hakkad ära jooksma. Vend viskab, me jookse meest ära, vend viskab pohult oma kaksid jõud vahelast ette. Põhimõtteliselt, kui sa viskad selle vaata oletneme Antsa, vaata sa jooksid ära, aga Antsa mingi battle'is vaata, siis sa viskad selle talle, et ta saab sinu juurde tulla, siis ta saab veel shieldi kaiks, ta saab nagu ära minna. Või näiteks oletame, et sa oled teisel pool seina ja Antsul vaja plassi midagi vaata, siis vajad selle, siis ta saab tulla üle seina. No token kuskile sinna. Jah. Kuulete või? Ants, minge tahab poole, minge tahab poole. Ma kängin, minge tahab. No mis on türa? Türa tule praegu, ma pohkud. Ei oota. Ei, ma olen mine siin. Ma olen siin, nii, mis nüüd saab? Ma just ütlesin, et mine tahab poole, et nad tuleksid järgi. Kas nüüd võime rünnata? Ma aitäh. Proin talle. No see on kille, ei pärises. Ooo! Hans, võta see. Oh! Tää vittu. Aitäh. Ma arvasin, et... Mitä sa teit? Ära karju. Ma olengi vaiksel. Oi, mis teine botte on nii kõra. Mis nende see? Oho, 7-2, okei. Never mind. Ma olin Kasper Loom kui sina, kõra. Ma olin ükse loom. Ma olin sulle jätta. Tule on aita siin meedis. Mul pole vaja, ma teen ükse kahti liile kohe vaata. Jaa, aga ma lihtsalt teen natuke rihma. Tõmban nad siia. Olgu jah. Kartus tule. Saan kohe Lich Bane endale osta. Saan mina. Tahan teha mulle kaadri üldse võtta. Vaatame, kes siis keda maini praegis. Olemas. Oh, tuleb! Morgana tuleb, Morgana tuleb! Jookse ära! Jookse ära! Ma ei saa midagi sulle hetkel teha. Ma olen nii kaua stand. Oh! See oli nii... Okei. Ma läskis oma hiili ära. See oli sitaks ja flash praegu. Panen ulti või? Lähme. Jäde, ma tulen ka. Oi. Oi. Mis damage? Ta selle ring teeb nii palju damage. Hea töö ikka. Hea töö. Ei! Oh, ta see shoti. Mida see vand just tegi? Mida Mästa tegi just?
Mäst... Tule, miks ta läks sinna ette? Ma ei tea, ma vaatasin seda. Loll. Pohvilt võlti, kui tuleb jälle pali paugu jooks nahhu, siis surma. Oh, Karl Friisi seda minion. Vähemalt seda farmi nats. Mis mõttes Friisin? Vaata, et põhimõtteliselt, jah, ära farmi, siis nad vaata jäävad sinna siis, ma üks teie vahel fightima, siis ma saan farmi kätte. Hats, lähme tõi peale. Ma ei tea, mine bot ei ole ja ma saan autot sõgul. Kõdikas ei ole, jah. Ennem oli. Aga pole kedagi vaata. Palun ära võtta meil minion. Uu, pein, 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 jooksele, jooksele, jooksele. Pane kaks siis veel, sa saad siit endale, kui sa viskad lihtsalt siis. Ma ei tea, ma võtan trappi. Ära jooksed. Siin. Ah! Oh, super. Ma kohe lõpeta. Kui see tumana tuled teile, siis me teeme ära. Shait, noh. Okei. Kõtas. Oh, nad teevad, oh, Ants, Ants. Tulen. Oot, me ei tee ära, kolme ja nelja. Oot, ma olen farmi meil ennast veits lähel kümneks. Kuradi. Kas sul läheb pärast seda mängu minema või? Jaa. Ma teen ultiga... Okei. Oota, Ants, ma tulen sinuga. Nad tulevad siia suht, Ants. Oh, fish, aite. Jaa, tulevad tagant, tulevad tagant. Oh, tulevad tagant. Ma tean, et nad tulevad. Oh! Hoidage, oh! No ma ei saa sõnusi. Hea töö! Ikka, see läheb hästi, kõigi läheb hästi, mina olen, ma olen siit, et mina saan surma nüüd. No, tema saan! Tal oli mingi lootus korra. Sitas läheb.